Кӑҫал «Земство учителӗ» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн яла ӗҫлеме каякан вӗрентекенсене 1 миллион тенкӗ укҫан хавхалантараҫҫӗ. Ольга Шарикова асӑннӑ программӑпа усӑ курса Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче тӗпленнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ольга Петровна ачаранах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Пулӑшу программи пирки вара «Земство учителӗ» сайтра тӗпчесе пӗлнӗ. Вӑй хума сӗннӗ шкулсенчен пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Эпӗ ку шкулта тӑваттӑмӗш уйӑх ӗҫлетӗп. Ӗҫе кашни кунах хавхалануллӑ, савӑнӑҫлӑ, ырӑ кӑмӑлпа ҫӳретӗп. Мӗншӗн тесен мана ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Ытларах мана килӗшет ачасем ҫитӗнӳсем туни. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Тата аслӑ класри ачасем те тӑрӑшаҫҫӗ акӑлчан чӗлхи вӗренме. Эпир вӗсемпе тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнатпӑр. August, September, October, November. Уроксене вӗрентекен яланах кӑсӑклӑ ирттерме ӑнтӑлать. Кашнинчех ачасене ҫӗнӗ хыпарпа паллаштарма, йӑлана кӗмен меслетсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Вӑйӑ мелӗпе пӗр-пӗринпе калаҫу йӗркелени, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарни, кану самантне тимлӗх уйӑрни ачасем ҫакна хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Мана питӗ английский урок килӗшет. Пӗр английский урокра вылятпӑр, калаҫатпӑр, вулатпӑр. Ольга Петровна пире питӗ юратса вӗрентет. Пире шутсӑр килӗшет акӑлчан урокра выляни. Пире паян Ольга Петровна уйӑх ячӗсене каласа пачӗ. Вӗрентекенӗн ҫӑмӑл мар ҫулне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Ачасемшӗн вӗрентекен ҫеҫ мар, чи ҫывӑх юлташ пулма тӑрӑшатӑп, тет Ольга Петровна. Уҫӑ кӑмӑлне кура кӗске вӑхӑтрах ачасемпе ҫеҫ мар, ӗҫтешсемпе те хӑвӑртах пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ Ольга Петровна. Ольга Петровна пирӗн пирӗн шкулта вӗрентме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӗренӳ пуҫлансан коллективра ӑна ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен учитель пирӗн пулман унччен акӑлчан чӗлхипе вӗрентекенни. Ашшӗ-амӑшӗсем те ӑшшӑн кӗтрӗҫ. Ачисем те халь тӗплӗн вӗренме пуҫларӗҫ акӑлчан чӗлхине. Уроксем та хыҫҫӑн юлма пуҫларӗҫ вӗренмешкӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн суйласа илнӗ шкулта 5 ҫултан кая мар вӑй хумалла. Малаллахине вара пурнӑҫ кӑтартӗ-ха, тет земство учителӗ. Халӗ пӗрремӗш вырӑнта ӗҫе чунтан юратса, тухӑҫлӑ та яваплӑ пурнӑҫласси. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Копеев.